Dame na sumurung na sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna, di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus, jamita manang epistel na laho gabe jamita di partangiangan di Minggu na pa-11-hon dung Trinitatis, i ma di Minggu tanggal 28 Agustus taon 2022, i ma na tarsurat di Jeremia 2 ayat 4 ro di ayat 13. Songon on ma hatana disi, laos tapaihutihut ma. Tangihon ma hata ni Jahowa, hamu ale pinompar ni si Jakkob, dohot sude marga ni pinompar ni Israel. Boti hata ni Jahowa. Tung aha ma na so uhum jumpang angka ompumuna di Ahu, umbahen mandaodao nasida sian Ahu? Jala diihuthon debata na so hasea, gabe so gabeak ia nasida. Jala ndang didok nasida, di dia do Jahowa, na manogihon hita ruar sian tano Misir, na manogunogu hita di halongonan, di tano na tungil, jala na marlombang, di tano hansang, jala linggoman ni hamatean, di tano na so binolus ni halak, jala ndang adong jolma maringan disi. Dung i hupatolhas hamu tu tano na lunak, asa dipangan hamu parbuena dohot gogona. Hape ro hamu mangaramuni tanongku, gabe hagigian partalianku dibahen hamu. Ndang didok angka malim, di dia do Jahowa? Jala ndang ditanda angka na mangaradoti patik i Ahu. Jala marbalik do angka parmahan sian Ahu. Jala angka panurirang manurirangi marhitehite Baal. Jala diihuthon nasida do angka na so margogo mangurupi. Dibahen i ndang tarjua Ahu be so mambadai hamu, ninna Jahowa. Ro di ninimuna sai badaanku do. Ai tung topot hamu ma angka pulo ni halak Kitim, jala tingkir hamu disi, jala suru hamu ma tu Kedar pamananhon situtu. Jala ida hamu, manang dung masa sisongon i disi. Tung adong ma bangso na pasambarhon debatana, atik pe so tutu Debata? Alai anggo bangsongku, tung dipasambar do hamuliaonna tu na so margogo mangurupi. Longang ma hamu angka banua ginjang alani. Jala monditondit, tarsonggot situtu tahe, ninna Tuhan Jahowa. Ai dua do jea binahen ni bangsongku. Ahu, mual ni hangoluan, ditadingkon nasida, laho mangkali di nasida sumursumur, sumur angka na marruang, na so marisi aek. I do ianggo sahatna. Damang dainang na hinaholongan, na laho mamuhai jamita on, tatangihon ma jolo songon sarita ni sada keluarga. Didok adong ma sada keluarga na mardua jabu, manang na mardua huta, di siala ni ganup nasa angka ulaon. Amanta i ingkon mangula ma di luar negeri. Olo sipata ndang sanga mulak jala marpajumpa nasida dohot keluargana. Alai dung pensiun sian ulaonna di luar negeri, topet ma di ari na manaringoti ari pamasumasuon nasida. Manang didok ma nuaeng on anniversary. Dipatupa nasida ma partangiangan di bagasna, mandok mauliate tu Debata. Diontang nasida ma dongan sahuriana nang angka keluargana. Songon i nang parjamita. Alai tung mansai denggan jala dame do idaon keluarga i. Gabe disungkun pandita na manghobasi di partangiangan i ma keluarga i. Aha do na mambahen songon i las ni rohamuna na markeluarga i, ninna. Dialusi amanta i ma. Nang pe dao ahu di luar negeri, alai inanta on dohot ianakhonhon do na jumonok tu ahu. Jonok pe angka donganku na di luar negeri an, alai di bagasan rohangku dohot ngolungkon, tung keluargangku do na jumonok. Dung i diuduti inanta i ma muse pasahathon alusna tu amang pandita i. Didok inanta i ma, Nang pe dao amantanami on di luar negeri nasida, alai tongtong do amanta on na gabe uluan jala na mangalehon hangoluan di hami. Sihol do rohanami pajumpa bohi dohot ibana. Molo tung pe marhite video call, nunga tung mansai las rohanami. Ndang dao dihilala hami na markeluarga on, nang pe paasing-asing ganup na sahuta parmianannami. Donok do dihilala hami ganup nasa hubungan ni keluarganami. Inna inanta i ma mangalusi. Damang dainang, tung mansai uli tutu. Molo tung pe ganup nasa parngoluon ni sada keluarga i padaodao hutana manang marasing-asing bagasna, ala ni ganup nasa angka ulaonna. Balik sian na masa di keluarga i ma na masa di tonga-tonga ni bangso Juda, bangso Israel. Ai so satia bangso i tu Debata. Hape Debata i tongtong do satia tu bangso i. Dipalua do bangso i sian gomgoman ni bangso sileban. Hape ndang diboto nasida mandok mauliate. Hira kancang na lupa sian kulitna do songon pangalaho ni bangso i sandiri tu Debata. Damang dainang, tutu somalna do jolma mangeahi angka na denggan. Molo disuru mamillit na tonggi manang na paet, sai jotjot do halak mangalusi ingkon pillitonna do na tonggi i. Molo adong dalan na maol, olo gabe dipasiding manang ditinggalhon. Disiala adong dalan na asing ra na lobi dumenggan. Alai molo dibereng ibana dalan i molo maol situtu, olo ndang dilaos ibana. Jala olo ibana gabe ndang mardalan alani. Molo disuru muse mamillit, gabe sahalak na mora do manang gabe sahalak na pogos. Normal do ra pangalus ni ganup nasa halak na mandok na mamillit na mora ma ibana. Songon i dilan angka na asingna. Songon i ma na masa di tonga-tonga ni bangso na pinillit ni Debata i, bangso na hinaholonganna i, i ma bangso Israel. Ditinggalhon bangso i do Debata. Hape Debata do na mamboan nasida sahat tu tano Kanaan i. Ndang satia bangso i marsomba tu Debata. Ndang satia hombar tu na pinatingkon ni Debata parngoluon nasida. Dilului bangso i do debata sileban na so Debata. Ndang diboto bangso i mandok mauliate di pambahenan ni Debata na tongtong na mamasu-masu nasida. Debata do na paluahon jala sian gomgoman ni bangso na asing dipalua nasida, laos dipabongot tu sada inganan tano na lunak. Dung dipalua sian parhatobanan, sai manongtong do nasida gabe hatoban hape. Disiala hatoban nasida di tingki di Mesir, gabe hatoban do nang nasida di tano Kanaan. Ala dohot nasida diparhatoban angka gana-ganaan manang angka debata Baal. Hatoban ni ganup nasa bangso sileban nasida. Ndang diboto bangso i songon dia do balga ni holong ni roha ni Debata di nasida. Hape gabe ditundalhon bangso i do Debata. Disiala ni i ma damang dainang, dipaingot Debata bangso i marhite-hite panurirang Jeremia. Asa ingot nasida di Debata jala mulak marsomba dohot mangihuthon Debata. Molo tung pe di bagasan hamaolon bangso i, rahis dalan nasida na laho paihut-ihut angka na denggan i. Manang molo tung pe manaon hinahansit nasida na mangulahon hata ni Debata, dipangido ma ingkon satia ma bangso i di na laho mangihuthon Debata, huhut mangulahon, mangadopi ganup nasa angka na masa di bagasan parngoluonna. Ai di Debata do jumpa hinadenggan situtu. Las ni roha situtu jala na manongtong, i do dapot na sian Debata. Molo tung pe hamaolon na ingkon dalanon, Alai ganup nasa hamaolon i ndang hamaolon tu hamatean, alai hamaolon tu hangoluan do. Di dalan ni Debata i do tarbahen tolhas pandang situjuan na marhasonangan salelenglelengna. Damang dainang na hinaholongan, dia do mutiha siputihonta sian jamita on? Na parjolo, na gabe sungkunsungkun tu hita saluhutna. Aha do tahe na mambahen mandaodao jolma sian Debata? Boi do di siala ni hamaolon ni ngolu gabe dao sian Debata? Boi muse do ra di siala na so diida nasida sian simalolongna parduru i Debata di bagasan parngoluonna? Manang di siala rohana do na mangalo, manang roha na losok jolma i mangihuthon Debata? Manang adong do na manganggap jolma i na so adong Debata? Sasintongna ndang adong alasan manang sidalian ni jolma asa unang marsomba jala mangihuthon Debata. Molo tung pe ingkon daion nasida hamaolon songon na masa di na ruar bangso i sian parhatobanan Misir manopot huta Kanaan. Didalani nasida halongonan, tano na tungil, na marlombang, tano hansang, jala linggoman ni hamatean, di tano na so binolus ni halak. Jala ndang adong jolma maringan disi. Sai tongtong do Debata na manogunogu jala na sumarihon bangso i. I ma gombaran ni ojahan di bagasan minggunta on, damang dainang. Didok mansoadahon diri, mamorsan silang, jala mangihuthon Jesus. Molo tung pe hamaolon do dalan i, manang jumpanta hamaolon di pardalanan ni ngolunta on na paihutihut Tuhan Jesus i, taingot ma, ndang na dipasombu Debata ganup nasa hita. Ndang dipasombu Debata bangsona i. Tangkas do pangaramotion ni Debata tu bangsona i. Disarihon Debata do bangsona i. Dihaholongi do marhitehite huasona na gok asi ni roha i. Ndang dipasombu bangso i. Alai dipasupasu do. Laos dipatongontongon muse tu ganup nasa na dumenggan, na gabe sijalahan nasida di tano Kanaan. Damang dainang, molo disungkun muse, boasa ndang dilului jolma Debata? I ma songon na masa di bangso Israel i. Ndang dilului angka naposo ni Debata ibana, manang angka malim. Hape sasintongna Debata do naung patongontongon nasida tu angka na denggan. Boasa gabe lari bangso i tu na asing, manang gabe dilului debata sileban? Nunga pola tangkas holong ni Debata tu bangso i sian ompu nasida na ruar sian parhatobanan Misir. Sasintongna bangso i sandiri pe ingkon do na patuduhon Debata do na diihuthon nasida di bagasan ngoluna, asa tolhas nasida tu Kanaan i. Jala songon i di pardalanan ni ngolu nasida pe, asa Debata ma na gabe siihuthonon nasida, asa tolhas nasida tu hangoluan na so ra suda. Damang dainang, doshon na mangkali sumursumur na marruang do na maninggalhon Debata. Marisuang do ganup nasa angka na tadapot, manang songon dia pe hamoraon, hagabeon nang hasangapon dapotta, molo di duru ni Debata, manang molo di paraloan tu Debata do dapot i saluhutna, ndang adong lapatan ni i. Ala panguhuman do na gabe dapotna sian i, i ma panguhuman na sian Debata. Alani i marisuang do saluhutna i. Ai so adong ganup nasa na manongtong na di portibi on. Saluhutna ingkon salpu do. Jala molo tung pe dapot nasida ganup nasa na jinalahan nasida, molo so gabe pasupasu do i sian pasupasu ni Debata, ndang adong pangkorhon ni i di angka na denggan. Damang dainang, dipangidohon na mangihuthon Debata i, mangihuthon Tuhan Jesus i, i ma na mansoadahon diri. Na mansoadahon lapatanna dison, i ma ndada na patujolohon ganup nasa pamingkirion, pangantusion nang hadirionta. Alai ingkon dipatujolo ma Debata di bagasan ngoluna. Molo di jolo Debata, di pudi ma hita. Na laho paihutihut bogas ni patna i, na laho paihutihut panogunoguonna. Disi ma botoonta aha na laho siulahononta. Disi ma botoonta. Ndang tading hita binahen ni hamaolon, ala rap do dohot Tuhan i hita di na laho mangadopi saluhutna i. Jala jumolo do Tuhan i na mangadopi saluhutna i. Alani i unang mabiar hita mansoadahon diri. Ala ise na mansoadahon dirina, i do na pataridahon huaso ni Debata. Damang dainang na hinaholongan, didok muse mamorsan silang. Mamorsan silang lapatanna, ingkon tuhukonta do ganup nasa angka na borat, angka na maol, angka na hansit. Unang tatadingkon, manang unang gabe gale hita manuhuk i. Alai ingkon boanonta, ingkon adopanta. Silang i, i ma parngoluonta di na laho mangulahon angka ulaon lomo ni roha ni Debata. Molo tung pe ingkon manaon di ganup nasa hamaolon i hita, luhutna i gabe paruntungan do. Ndang adong na marisuang disi. Ala molo tung ditogutogu pe hita di hamaolon i, Debata do na manogunogu hita. Jala panogunoguonna i, na paihutihut Ibana di ganup nasa dalanna i, i do na tolhas tu pandang situjuon, inganan las ni roha salelenglelengna. Jerusalem na imbaru i, i na gombaran ni pardalanan ni bangso Israel di parhorsihan i, manopot tano na lunak, manopot tano Kanaan, na gok susu dohot situak ni loba. Manongtong do Debata mangaramoti dohot na mandongani hita. Antong tasoadahon ma dirinta, taporsan ma silang na tu hita i, tapaihutihut ma Tuhanta Jesus. Sahat ma hita tu hangoluan na so ra suda i. Amen.